Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. Бюгюннгю бериуюбюзню радиону фондундан алып беребиз. Микрофонну аллында бизни белгили дикторубуз Болурланы Люба. «Жамагъат сыйын кёрген» деген радио очеркни беребиз. Адам кесин бир ишге айландырып, аны жууаплы толтурургъа кесин толусу бла берсе, алгъан усталыгъын терен билген бла къалмай, биргесине ишлегенледен, элинден, жамагъатындан бюсюреу да тапханлай турады. Жашауну ол жоругъун Байчораланы Аубекирни жашы Магомет да сабийлигинден огъуна иги биледи. Тюзюн айтсакъ, аны сабийлиги богъан да этмегенди. Ол, халкъда айтылгъаныча, сабийликни сынамай уллу болуп къалгъанладанды. Аны айтханыбыз, битеу миллетни уланлары уллу Ата журт ючюн жанларын, къанларын аямай къанлы фашистле бла къаты сермешиуле бардыргъан кёзюуде, къарачай халкъны соргъан-оргъан да этмей, зор бла Къазахстанны эмда Орта Азияны къумлу тюзлерине ашырып жибергенлеринде, Магомет жангы жюрюп тебиреген эди. Орта Азиягъа барып тюшген кюнлеринде огъуна малла ташыгъан вагонлада эзилгенин, ачлыкъны, жаланнгачлыкъны, кёрген зорлукъну кёлтюралмай, анасы Супият жан береди. Андан сора кёп да турмай, эмчекде къалгъан жашчыгъы Аскербий ёледи. Артдаракъда Магометни бир эгечи Абидат ауушады. Аталары Аубекир битеу къарыуун салып кюрешсе да, юйдеги жунчур ючюн къалмайды. Аны бойнунда уа дагъыда бир-биринден гитче болуп, Магометни уллу къарнашы Хусей, эгечлери Айшат бла Хузай къалгъан элле. Дуниягъа жаратылгъан хар инсанны кесини ырысхысы, кесини насыбы барды, дейле халкъда. Аууз къабынлары бошалгъан болмаз эди уакъ юйдегини ол къыйын кюнледе. Сабийлени къалгъанлары ёсюп, бирер усталыкъ алалла. Магомет а орта школну кюмюш медалгъа бошап, ол жыл огъуна Къарачай шахарда педагогика институтну физика бла математика факультетине кирип, аны айырмагъа бошап, баш билим берген диплом алып чыгъады. Ол кюнден бери 28 жылны ичинде сохталагъа акъыл, билим берип, аланы ариу халиге юйретип, устазлыкъ борчун бет жарыкълы толтуруп келеди. Ол ишни башхаладан нек сайлап алдынг деген соруугъа Байчора улу былай жууап этеди. Бу сорууну мен кесиме кёп кере соргъанма. Анга жууап излей тебиресем, эсиме кёп затла тюшедиле. Аланы бири да не десегиз, 1947 жыл сабийлени школгъа жаза келелле устазла Азиядан. Сора мени уллу эгечим Айшатха 9 жыл болгъан эди. Ол заманда 8 жылдан башлап школгъа ала элле сабийлени. Аны жазалла да кетелле, а меннге 7 жыл болгъан эди да, жазмайла. Сора сентябрны 1-инде школ башланнган кюн жалан аякъ жылап, аны ызындан келип классха олтуруп къалама. Сора жылы да келген бир акъыллы устаз тиширыу, энди бусагъатда атын, тукъумун унутханма, алай айтады меннге: «Магомет, сен ма бу сабийлеча иги жюрютюп кесинги, былача иги окъусанг, мен сени да жазама биринчи классха», — дейди. Сора мен тырмашып, аланы барындан да иги окъургъа кюрешеме да, биринчи четвертде, учительни айтханына кёре, айырма окъугъанча болама. Ол устаз тиширыу бизни классда кёп ишлемейди. Алай болгъанлыкъгъа, ол адамны сыфаты, ол адамны иши, ол адамны халиси ма бюгюн да эсимдеди, кёзюме кёрюннгенлей турады. Сора бизни классха ишлерге аны орнуна Александр Сергеевич Цхе деп, кеси корейли эр киши келеди. Ол адам къуру дерс берип къоймайын бизге, адамны жашауунда не керек эсе, ол затланы барындан да юйретгенлей, хапар айтханлай, бизни халибизни, бизни окъугъаныбызны кече-кюн да эсинде тутхан бир адам эди. Анда Азияда жетинчи классны окъуп бошагъандан сора, бери элибизге кёчюп келгенден сора, Учкуланда сегизинчи классха барама. Учкуланда школну, орта школну бошагъанлайыма, айып этмегиз алай айтханыма, айырма бошайма да, сора сагъыш этеме. Врачмы болайым, инженерми болайым, не этейим, не затха жараргъа болурма деп, кёп сагъыш этип, кёп арамау болама. Сора сагъыш этип, этип, этип туруп, кесим алайда тохтайма. Мен учитель болургъа керекме. Мен учитель болсам, аны да этерме, муну да этерме. Школда, хали школда учительлени ишлери, школну хауасы, ол хар затда эсимден кетмеген себепли, Къарачай шахарда 60-чы джыл физико-математический факультетге киреме да, аны бошагъанлай устаз болуп, ма бюгюннге дери ишлейме. Магомет институтну бошагъанлай кеслерини ёзенде, Уллу Тюзелде 8 джыллыкъ школгъа тюшеди устаз болуп, окъуп алгъан усталыгъы бла. Сабийликден джаратып тургъан ишине таулу джаш кесин толусу бла береди. Дерсден тышында да тюрлю-тюрлю кружокла къурап, сохталаны математикагъа сюймекликлерин ёсдюреди. Ол окъутхан предмет школда эм къыйынланы бирине саналса да, талпып кюрешген сохтала терен билим алалла. Таулу джашны устаз коллективи бла эмда сохтала бла келише билгенин халкъ окъуугъа башчылыкъ этгенле эслемей къоймайла. Байчора улуну алгъы бурун завуч этелле, андан сора директор къуллукъгъа салалла. Саулай да бу школда Магомет 10 джыл ишлегенди да, таймаздан бюсюреу тапхан болмаса, не элчиледен, не да халкъ окъуугъа башчылыкъ этгенледен бир айып сёз эшитмегенди. 1976 джыл Эльбрус рудникде магъадан чыгъарыуну тохтатханларында, элде джашагъанланы саны да аздан аз болуп тебирегенинде, Байчора улу ол джыл огъуна сентябрь айда алайдан кёчюп, Черкес шахаргъа келеди. Экинчи школ-интернатда устаз, завуч, артда уа директор да болуп ишлейди. Андан сора 15-чи орта школда физикадан устаз, халкъ окъууну шахар бёлюмюнде инспектор болуп ишлейди. 1988 джылда уа альтернатива халда конкурсдан ётюп, республиканы орта билим берген интернат школунда директор борчун джууаплы толтурады. Кёп джылланы ичинде алгъан сыламын джангы коллективде толу хайырландырып, ишни джетишимли бардырыргъа кюрешеди. Озгъан джылланы ичинде ол кёп джаш адамгъа окъутхан дерсинден терен билим бергенден сора да аланы джашауну тюз джолуна салыргъа болушханды. Аны юсюнден барады сёз бизни корреспондентибиз Къазанланы Хусейни Байчора улу бла ушагъында. Магомет, сен школда ишлегенли бир 27-28 джыл болуп келеди. Ол джылланы ичинде кёп адамгъа джол юретген болурса, кёп адамгъа акъыл берген болурса, алай болса да эсингде къалгъан къайсыды? Энди ишде джюрегинг къууаннганда, джюрегинг къыйналгъанда затла кёп болалла. Эсимде кёп затла барды. Алай болса да, чырт да эсимден кетмеген бир затны айтыргъа излейме. Мен бир кесек заманда былайда Черкесскде 15-чи школда физикадан устаз болуп бир кесек заманда ишлегенем. Сора 8-чи классха элден кёчюп келген Эдилланы Далхат деген джашчыкъны школгъа алалла. Мен школгъа келгенни аллы бла хаман эшикге чыгъып аллыма чапханлай тура эди. Не дерсден болса да, меннге соруу соргъа, къарачайча да, орусча да соруу соргъа ёч эди. 8-чи классда алай уллу деменгили, къарыулу да окъуялмай эди. Алай болса да, былай аллына атланнганлай бара турады. Аны бла 9-чу классда да, 10-чу классда да мен физикадан дерс бере эдим. Сора 10-чу классда былай джаз ала. Дерсни арты бла былай келеди да соргъан эди меннге: «Магомет Аубекирович, мен бир джангы ишни ачханма деп кёлюме алай келеди, бир къарасагъыз, заманыгъыз болуп», — дейди да, бир тетрадны береди. Сора алай айтама: «Мен бусагъатда, Далхат, бир аз ашыкъгъан да этеме. Мадар бир тетрадны юйге ала барайым да, мен анга бир къарап сагъыш этерме, анга сора, анга кёре джууап берирме», — дейме, тетрадны юйге алама. Тетрадны юйге алсам, адам эс билирча, математикадан болсун, физикадан болсун, былай кесини кёлюне келген иги маджал ишлени джазып тура эди. Сора школгъа келеме да айтама: «Далхат, сен этген затла адам эс билирча затладыла. Кел, аланы юсюнден джазайыкъ журналгъа, «Математика в школе» деп журнал барды, анга джазайыкъ», — дейме да. Сора джазабыз, экибиз да письмо джазабыз, ол ишлени да дарыйбыз. Сора бир замандан апрель айыны аллында, былай мартны аякъ джанында, Москвада физико-технический институт бла Академия наук СССР-ден письмо келиб къалады бизге. Мени да, Далхатны да всесоюзный научно-практический семинаргъа чакъыралла. Барабыз экибиз да Московский физико-технический институтха кече. Барабыз да кече къалабыз, эртденбласында сора институтну ректору академик Никольский джыяды барыбызны да, сабийлени да, аланы устазларын да. Джыяды да, доклад да этелле, сёлешген да этелле. Андан сора сабийлени этген ишлерин тинтиб тебирейле. Далхатха сёз берелле. Сора Далхат алай айтады: «Мен къоркъама, кесим сёлешиб къояллыкъ болмам, къалай этеме?» — дейди да. Сора айтама: «Ол айтыр затларынгы барын да доскагъа джаз да такъ, мен да къатынгда болурма. Бек тапсыз тюшген заманда эс берирме, къоркъма», — дейме да. Сора аны этген ишине отлично багъа саладыла. Анга Академия наук СССР почётный грамота берелле, меннге да белгили саугъала берелле. Экибиз да къууанч болуб къайтхандан сора, сора Далхат меннге алай айтады: «Мен ёмюрде да ма бу институтха барсам деб акъылым алай эди да, энди сиз анга джол ачдыгъыз», — деб разы болады. Сора кёб да турмагъанлай письмо келеди институтдан. Ол научно-практический конференцияда иги багъа салыннган ишлени авторларын экзамен бермегенлей да ол институтха алыб къоялла деб письмо келеди да, Далхат ол институтха кириб, аны ма быйыл айырма бошарыкъды. Сора каникуллагъа келген заманында, къашда болсун, къышда болсун, башха заманда да болсун, меннге тюбемегенлей, меннге ыразылыгъын билдирмегенлей кетген заманы болмагъанды. Мени кёлюме алай келеди. Былай бош заманда кесим джангыз къалсам, сагъыш этеме. Да учительни иши да адамгъа бек керекли иш кёреме. Ма бу Далхат нени багъасы бар деб, кеси-кесиме кёл салама. Тайчораланы Магометни болушлугъу бла кеслерине усталыкъны тюз айыргъанла, уллу джашауну кенг джолунда биринчи атламларын абынмай башлагъанла дагъыда аз тюлдюле джашла бла къызла. Къарачай-Черкесияны интернат школуна башчылыкъ этиб тебрегенли уа, ол ишин бардырыргъа артыкъ да уллу эс бёледи. Этген муратын толтурур ючюн а школну материал-техника базасын, окъуу процессин, устаз коллективин бегитирге керек болады. Аны юсюнден ушакъ этедиле бизни корреспондентибиз бла школну директору. Магомет, сен бу школ-интернатха келиб ишлеб тебрегенли талай джыл болады. Ол джылланы ичинде иги джанына бурулгъанды деген нени айтыргъа боллукъду? Кёлюме былай келеди. Сабийлени халилери, сабийлени окъугъанлары, ма мен ишлеген джылланы ичинде ким да къууанырча аллай болгъанды. Бу арт джыллада бир терслик этген, не тюрмеге тюшген, хата этген сабий болмагъанды. Ала бары да школну устазларыны коллективине ишип деб акъылым алайды. Иш бир кесек аллына барыр ючюн, устазлагъа да, сабийлеге да ишлерге тынч болур ючюн биз ишни андан башладыкъ. Кабинетле болсунла, сабийле джашагъан комнатала болсунла, школну башха затлары болсун, барына да ремонт этиб, барын да джангыртыб, барына да ишге даража болурча мадар этерге кюрешгенбиз. Ол себебден окъуу болсун, сабийлени джашаулары болсун, ашагъанлары болсун, тургъанлары болсун, кийимлери болсун да, ма бюгюннгю заманнга дери заман къыйын болгъанлыкъгъа да бир джарсыу болмагъанды. Аланы бары да сабийни, ёсюб келген сабийни аллына атларына, иги хал алыргъа, билим алыргъа, мадар табдырыргъа керекли затла деб акъылым алайды. Кимге да белгили, бу сагъатда джашау къыйын заманды. Алай болгъанлыкъгъа, иш да тохтаргъа керек тюлдю. Сабийле бла ишлеген иш андан да бек. Ол себебден бу сагъатда школну бютеу мекямларыны башларын джангыдан ремонт этиб джабханбыз. Кабинетлени бары да бютеу дерследен джарашдырылгъандыла. Сабийле джашагъан комнатла, джылы, не да кереклери барды. Бусагъатда сабийлеге кюнюне тёрт кере ашарыкъ беребиз. Коллективде ишлеген адамланы да унутуп къоймагъанбыз. Аланы барына да бирер мадар табып, кереклерин излеп, тапдырып, ишге заран болгъан зат болмагъанды. Бусагъатда ачха табылгъанлыкъгъа, керекли зат табылгъан бек къыйынды. Ол кийим болсун, аякъ кийим болсун, ашарыкъ болсун, башха затла болсун. Алай болса да, республикабызны аякъ кийим этген фабрикасы болсун, кийим тикген фабрикасы болсун, Джёгетейде да, не Карачаевскеде, аланы бары да бизни тилегибизге кёре кереклибизни тапдыргъанлай турадыла. Аланы барына да бюгюн сау бол дерге ыразылыгъым барды. Школда ишлеген адамла школну столоваясында бир кере болсун, эки кере болсун, деменгили хант ашайдыла. Аланы багъасы башха джерледе тенглешдирип къарасанг, эки-юч кере да аз болады. Мындан ары да джашау къыйын деп алай айтып къоймайын, школну ишлеген коллективи болсун, сохталары болсун, аланы барына кереклерин тапдырып, аланы ишлерине да, къалгъан джашауларына да эс бёлюнмейлей турлукъду. Школда ишлеген адамланы былтыр декабрдан башлап зарплаталары кётюрюлгенди. Сёзден айтыргъа, учительлени неда воспитательлени бир айгъа зарплаталары 15, 20 минг, андан да кёбюрек болуп чыкъгъанды. Февраль айдан башлап къалгъан ишчилеге да зарплаталары кётюрюлгенди. Магомед, школда ишлегенлеге иги болум къурайбыз деген айтып, алай айтдынг. Ол иги болум къурагъаныгъыз ишлиге бардырыргъа къаллай мадар береди? Джыл-джылдан сынап къарайма да, устазланы дерс бергенлери, ишлерине эс бёлгенлери игиден иги бола барады. Ол андан да иги болур ючюн, быйыл окъуу джыл джангы ишлени хайырлыла деп тебрегенбиз. Учительлерибиз ачыкъ дерсле берелле. Сабийлени этген ишлерине энтип къарайдыла. Алагъа доклад джаздыралла, ала лекцияла этелле учительлени башчылыгъы бла. Ол ишлери ючюн устазлагъа къошакъ ачха тёленеди. Дагъыда башха мадарладан тапханлай барабыз. Бу мен айтхан затла, дагъыда башха этилген ишле да коллективни ишин бир-бирине джалгъашдырады. Аланы орталарында шохлукълукъ, бир-бирине болушхан затланы игилендирелле. Андан ары сёзюнде школну директору коллективни кючюн бирикдирип, окъуу-юретиу процессни игилендирир ючюн этген мадарларыны юсюнден дагъыда талай юлгю келтиреди. Сёз ючюн, арт джыллада устазла да, сохтала да «Родина» колхоздан 20-30 гектар сабанны алып, аламат шекер чюгюндюр ёсдюредиле. Ёсдюрген битимлерини уа чагасын этгенден башлап, битимин джыйып, заводха ашыргъынчы несин да кеслери баджарадыла. Аны тышында да «Юбилейный» агрофирмада соханнга, сарсмакъгъа, башха тюрлю тахта кёгетлеге чага этелле. Къалын ёсген джерлерин къоратып, уллу битим алырча этелле. Ишлеп алгъан къыйынларына уа кеслери сюйгенлерича ие болалла. Тюзю, сохта комитетни бегими бла аллай къыйынларындан школгъа къобуз, пианино, дагъыда кеслерине керекли талай музыка инструментле алгъандыла. Тематика халда бардырылгъан ингирлеге ол ачхадан джоюмла уа этелле, кесле керек болса. Къалгъанын а хар бири къошхан къыйынына кёре юлешип алады. Алгъан шекерлерин, башха продукталарын сохтала ыйых кюнледе юйлерине баргъан кёзюуде алып барып, аталарын, аналарын къууандыргъандыла. Байчора улуну башчылыгъы бла школда окъугъан сохталагъа билим берген бла биргелей, аланы тин байлыкъларын ёсдюрюрге, адепни, намысны сыйын мийикде тутаргъа, юретиуге таймаздан эс бёлгенлей турадыла. Бу ишни ауурлугъу сёзсюз да дерслеге тюшеди. Аны иги бардырыр ючюн а окъутыуну саулай да кабинет системагъа бургъандыла. Арт кёзюуде артыкъ да уллу эс ана тилни юсюнден кабинетлеге бёлюнеди. Мында уа сохтала орус тил бла биргелей къарачай, черкес, абаза, ногъай тиллени бирине юренедиле. Аллай кабинетледе къуру тилни джорукъларына юреннген бла къалмай, хар миллетни кесини историясыны, культурасыны, адетлерини юсюнден, ала башха миллетле бла къалай байламлы болгъанларыны юсюнден айтылгъанлай турады. Программада белгиленнген материалланы тышында ай сайын ана тилни дерслерине республикабызны жазыучулары, композиторлары, белгили адамлары чакъырылып, сохтала китаплада окъугъан чыгъармаларыны, материалларыны авторлары бла тюбешип, аланы кеслерини ауузларындан эшитирге мадар табалла. Окъуу жылны аягъы сюремде уа битеу мадарларын да жарашдырып, жыл сайын шохлукъну ингирин бардыралла. Ол кюн республикабызны кёп жерлеринден къонакъланы, школ шохлукъ жюрютген башха школланы келечилери да чакъырылалла. Быйыл аллай ингирни Къарачай-Черкесияны къуралгъаныны 70 жыллыкъ юбилейине атап, май айда бардырлыкъдыла. Школда сабийле чемерликлерин ёсдюрюрча талай суратлау кружок ишлейди. Эки хор кружок барды да, ала жыл сайын шахарда сыйлы орунланы бирин алгъанлай келелле. Уллу классла бла гитче класслада окъугъанладан эки тепсеу ансамбль къуралгъанды. Алагъа Нальчикде шефлени болушлукълары бла аламат кийимле тигилгендиле. Кеслерини клубларында сабийлеге ыйыкъда эки кере суратлау кинофильмле кёргюзелле. Эки кере да общежитиеледе видеофильмле кёргюзелле. Спорт бла кюрешеме дегеннге да не кереклиси да барды школну бусагъатда. Аллыбызда кёзюуде уа спорткомплекс ишлерге муратлары барды. Сохтала окъууну бошагъандан сора бирер тюрлю усталыкъ алып чыгъарча къайгъыны да этгенлей турады коллектив. Жууукъ адамы болмагъанла уа жончумай жашап башларча болум къурайды. Аны юсюнден Байчора улу былай айтады. Бизде школда ёксюз сабийле да окъуйдула. Аталары, аналары болмагъан. Ала школну бошап чыкъгъандан сора жашауда тюз атлап, хайыр келтирир ючюн алагъа артыкъ да эс бёлюннгенлей турады. Аланы барына да, ала бир 20-дан да артыкъ адам барла да, сберегательный книжкала къурап, алагъа ачха жыйылгъанлай, алагъа ачха тюшгенлей турады. Ол бир жаны бла. Экинчи жаны бла, ол сабийле ыйых кюн болсун, праздник кюн болсун, къалгъан кюнледе да интернатда туралла. Алагъа эс бёлюнюп, аланы жашауларына кеслерине хайыр болурча затла этилелле. Ала, не десенг, школну автобусу бла экскурсия этдирип, республикабызда болсун, башха шахарлада болсун, жашауну кёргюзтгенлей, алагъа эс тапдыргъанлай турадыла. Андан сора да каникулланы заманында болсун, жай заманда болсун, ала бирер ишге жарашып, башларына мадар этелле. Сёзге айтыргъа, къызчыкъла кабинетде ол сокъгъан машинала бла кофтала этелле, шарфчыкъла, дагъыда башха тюрлю затла этелле. Аланы сатып, хайырларын кеслерини башларына жаратадыла. Аланы барын да айтханым анданды, школну бошап чыкъгъандан сора ала эшикде къалып кетмейин, алай айтханыма айып этмегиз. Башларына мадар этип, жашауда тюз атларча затлагъа болур деп этилген иш ол себепден этиледи. Жашчыкъланы юсюнден да не айтырма десем, ол алайды. Ала аякъ кийим тикген фабрикада, анда ишлейдиле дерсден сора. А школда да токарь болсун, стол-шиндик жыйгъан аллай ишлени этелле. Андан тюшген хайырларын да башларына жараталла. Сора школну бошап чыкъгъандан сора институтда, техникумда окъуйбуз дегенлеге да, Аллах, Аллах, не сёз барды, алагъа да эс тапдырып, ол ишни къалай боллугъуну магъанасын тапдырабыз. А ишлейбиз дегенлеге уа, ол школда алгъан специальностларына кёре ишге жарашдырабыз. Школну бошап кетдинг да, сен энди керек тюлсе дегенча сёз болуп къалмайын. Ол бизни бошап кетген сабийле бла биз кёп жылланы байламлыкъ тутуп турабыз. Хар жыл сайын бизни школну бошап кетген сабийле бла тюбешиу болуп, школда вечер этебиз. Бусагъатда къаллай ишни да тынч тюлдю бардыргъан. Къыралыбызда болгъан тапсызлыкъла хар не тюрлю санагъатда да жарсыула салгъанлай туралла. Аланы интернат школну адамлары да сынар керекли къалмайдыла. Бери кеслеринде окъуп тургъан сохталадан тышында да, башха республикаладан, областладан къачхынчы болуп келген сабийлени, эмда кёп болмай, эшитмеген, сёлешмеген сабийледен къуралгъан группаны къошулгъанларын эсге алсакъ, устаз коллективни, аны директорну джууаплылыгъы къалай уллу ёсгени ачыкъ эсленеди. Алай болса да, кеси сабийлигинде кёп къыйынлыкъланы сынагъан, урунууда чыныкъгъан, адепни, намысны сыйын мийикде тутхан Байчораланы Аубекирни джашы Магомет не къарыуун да салып, сохталагъа терен билим берип, аланы ариу халили адамла этип ёсдюрюр ючюн болум къурап кюрешеди. Коллективни бирикгени бла муратына джетерине ышаннган да этеди. Сиз бизни корреспондентибиз Къазанлыланы Хусейни «Джамагъат сыйын кёрген» деген радио очеркине тынгыладыгъыз. Школ тенглерим тюшюп мени эсиме. Тау элимде мен барама тансыкълап. Айланама биз ойнагъан джерледе. Къар джолчукъну, къар ташчыкъны ийнакълай. Къар джолчукъну, къар ташчыкъны ийнакълай. Ол классны эшигин джунчуй ачама. Сен ышара къарарыкъча кёзюме. Олтурама сагъышланы орнунга. Эсгигенча сени айтхан сёзюнге, эсгигенча сени айтхан сёзюнге. Къайгъылы сагъатла, къууанч кюнле да, татлы тюшча къалай дженгил оздула. Сагъынсала ах сыналла адамла, насып берген окъуучула болдула. Насып берген окъуучула болдула. Тау къойнунда чакъгъан ариу гюллени устазыма мен берирме саугъагъа. Акъ сакъаллы, кюмюш чачлы болсам да, кёрк алырма устазымы аллында, кёрк алырма устазымы аллында. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.